Intumwa y'Imana Muhammadi salama yagize ati: "Ndarahiye ku ufise ubuzima bwanje mu kiganza ciwe, mushaka amahoro y'Imana n'umutekano n'imigisha, mutegerezwa guhimiriza ibyiza kandi mwihatire kubuza ibibi. Ariko ndafise amakenga ko nkamwe mutabikoze, Imana Rugira byose yobahana gushika naho muyitabaza ikanka kubitaba." Banyakubahwa rero, iki gihugu cavuye kure. Aho cavuye ntawuhirengagiza, kireka ngira ngo umwana w'imyaka mikeya. Ariko uwundi akuze yabibonye arabona ko iki gihugu cavuye kure kandi kiri heza. Imyaka 20 gusa, ibyiza biri muri kino gihugu ntibyigeze kubaho no mu myaka 100. Abarundi n'Abarundikazi barabizi. Abana bariga, baravugwa, abakenyezi baribaruka ku buntu n'ibindi byiza byinshi. Amazu rusanga arubakwa n'izindi mfashanyo nyinshi zigakorwa ku gihugu, kandi leta ibohewe amaboko imugongo. None uwoja hakarira ngo igihugu kiragowe, ngo igihugu kirakennye, yoba yitwaje iki, nimba azi ko n'aya mahoro yabonetse inkumbi iguye? Ibyo bindi tuzonanirwa kuronka, ari byo turinda kuganirira tuti leta y'ibi, leta y'ibi. Ahubwo ingorane ni abantu dufise bitwa ko bakuze, bokwitwa n'inararibonye, mugabo ugasanga ni ba bandi mu Giswahili bashobora kwitwa kipofu asiyejielewa, kipofu asiyejielewa. Kuko umuntu avuga ngo arazi Uburundi atazi ibyabuciyeko, atabona aho tugeze, atabona iyo tuja, uwo oye ni gipofu asiyejielewa. Ariko rero hamwe n'ibyo, abahanuzi baje ku kivi, bareke kubona bidoga ngo bareke kubakebura. Mbere washaka no mu makoraniro no mu mashengero, ibyiza Imana yakoreye kino gihugu n'ibyibandanya kugikorera ntitubidehe. Nyabona tubivuge, abatabyumvise babyumve, abagihiga imanga babyumve yuko iki gihugu cavuye kure kandi Imana yagihezagiye umuhezagiro utagisubira inyuma. Ku bw'ibyo rero, abahanuzi bakore kugira ngo n'abarya ibiturire n'abotuma igihugu kibura umugisha bose bahanurwe, bakeburwe, bavavanure n'intumbero zitabereye, kugira ngo umuhezagiro kuri kino gihugu tuzowuraga abacu, nabo bawuraga ababo, gushika ku munsi w'imperuka twibereye mu munezero utagira uko ungana, kubera ko Imana twashize imbere izoba iri no mu mitima yacu. Amin, amin, amin.